Tiuv daaih duqv dien hnangv. Duqv dien mv baac tiuv daaih duqv camv nyei. Mbuo muoz-doic mbuo jiex daaih mbuo naaiv oc. Jomc daaih oc. Liuz nor mbuo haaix dauh duqv buatc liuz ninh nor, mbuo mangc liuz ninh nor, mbuo haaix dauh mangc liuz nor, haaix dauh duqv kuh yiem oc. Yie mangc liuz ninh nor, mbuo maaih fingx maaih soqv maaih fuqv maaih loqc, mbuo mangc liuz ninh nor, mbuo nyei lorz duqv nyanc camv nyei, fungx duqv deix duqv ninh loqc. Gorngv maah, gorngv maah. Ih zanc gorngv, ih zanc gorngv zingh lorqc. Meih gorngv jienv meih mbuox. Jienv norm gaengh laangz. Thank you maah. Gengh maaih norm biauv haaix ndau lo haaix zoux nyanc zoux hopv hnangv. Liuz mangc gaax mbuo ndiev njiec guoqv se dauh dauh hiuv duqv gorngv buatc duqv nyei fangx. Yie mbuo heuc nyei gorx naaic yiem Bang Mbong, ninh mv haih daaih orqc. Taux yie mbuo yiem nor, liuz ganh yie nor dorc, yie ganh yie nor dorc liuz nor, se daaih mbuo muoz-doic ndiev njiec guoqv dauh dauh se duqv buatc ninh nyei fangx, se jangx deix yie. Yie mbuo naaic yie heuc ninh wangc wuov, liuz hnangv nor gorngv nzengc mbuo naaiv. Ok. Thank you, thank you. Ok, nyei nor maah. Se gorngv ninh mbuo gorngv tov lorz yie nor, tov duqv nyei. Nyei haac, สี 12880. Liuz meih mbuo, yie gorngv deix naaiv naaic, meih mbuo zuqc fiev jienv. Mbuo ndiev tov nzuonx aqv. 0085620, 20 liuz jiex daaih baeqc, liuz jiex daaih taux 41280. Meih mbuo ndiev tong daaih duqv nzengc aqv. Yie mbuo naaiv Janx-Laauv deic-bung nyei la'haaix nyei yie gorngv nzengc aqv. Mbuo longc Janx-Laauv hnangv, mbuo mv longc Taiv, Janx-Taiv yaac aqc duqv tov haic. Se laengz zingh camv oc. Mangc gaax biouv, buov zungh, buov zungh. Jaax maaih ga'naaiv namx ndau, dingh daeng dingh daeng ndau, gongx nyei nzung. Jaax maaih, jaax maaih ga'naaiv namx. Zanc gorngv duqv waac loh. Liuz nor mbuo dauh duqv buatc liuz ninh nor, mbuo mangc liuz ninh nor, mbuo haaix dauh mangc liuz nor, haaix dauh duqv kuh yiem oc. Duqv baengh orn. Yie mangc liuz ninh nor, mbuo maaih fingx maaih soqv, maaih fuqv maaih loc, mbuo mangc liuz ninh nor, mbuo nyei lorz duqv nyaanh camv nyei. Gorngv maah, gorngv maah. Ih zanc gorngv, ih zanc gorngv zingh lorqc. Meih gorngv jienv meih mbuox. Jienv norm gaengh laangz. juangc loz se baeqc biuv loz gorx mbueiz o, yaac duqv tingx wei nyei wuonh dorngx faang. Weic loz nzoih liangx loz liouc loz siev maaih lamh guaax laanh. Thank you maah. Yie gorngv deix yie naaic wuov, naaiv waac, yie baeng se wangc yungh, la'bienh mienh oc. Liuz yie mbuo naaiv nzuonx jiex naaiv deic-bung daaih, mv weic daaih maiv maaih lorqc. Gengh maaih norm biauv maaih aqc ndau lo haaix zoux nyanc zoux hopv hnangv. Liuz mangc gaax mbuo ndiev nyiec guoqv se dauh dauh hiuv duqv gorngv buatc duqv nyei fangx. Yie mbuox heuc nyei gorx naaic yiem Bang Mbong, ninh maiv daaih oc. Caux yie mbuo yiem nor, liuz ganh yie nor dorngx, yie ganh yie nor dorngx liuz nor, se daaih mbuo muoz-doic ndiev nyiec guoqv dauh dauh se duqv buatc ninh nyei fangx, se jangx deix yie. Yie mbuox naaic yie heuc ninh wangc wuov, bienh mienh zungv, yie die naaic heuc zoux wangc yunh. Liuz hnangv nor, gorngv nzengc mbuo naaiv. Ok. Thank you, thank you. Ok, ninh nor maah. Se gorngv ninh mbuo gorngv to lorz yie nor, to duqv nyei. Nyei haac, 412880. Liuz meih mbuo, yie gorngv deix naaiv naaic, meih mbuo zuqc fiev jienv. Mbuo ndiev tov nzuonx aqv. 008562. 20 liuz jiex daaih baeqc, liuz jiex daaih haaix caux, 412880. Meih mbuo ndiev tov daaih duqv nzengc aqv. Yie mbuo naaiv Janx-Laauv deic-bung nyei la'haac nyei yie gorngv nzengc aqv. Mbuo longc Janx-Laauv hnangv, mbuo mv longc Janx-Taiv, Janx-Taiv yaac aqc duqv tov haic. Se laengz zingh camv oc. Maaih kamx biouv, maaih kamx biouv, guaax maaih biouv nyei oc. Biouv ndiux nzoih daaih guaax. Maaih kamx biouv ndiux jienv daaih guaax, mv baac gaeqv mv taux nyanc aqv. Gaeqv mv taux nyanc, oix nyanc nyei mv baac gaeqv mv taux. Naaiv wangc nyei biauv. Naaiv zungv maiv kamx biouv yiem naaiv wangc nyei gaengh ndaangc biaav hlen. Naaiv ninh dorngx, norm ninh zouv hnaangx nyanc nyei biauv mv qongx naaiv. Maaih aengx dangh ninh biauv gaengh ndaangc naaiv. Aengx dangh naaiv ga'nyiec maengx. Aengx jienv njiec naaiv maengx bung. Nor bieqc gu'nyuoz ting nyei gaengh ndaangc. Zouv hopv yie, hopv yie nziaauc dorngx. Dauh daaih nor lorqc, haaix dauh daaih nor. Mienh gaengh ndaangc mv baac yaauc la'kuqv nziaauc nyei. Daaih dongh loz-hnoi lorqc. Daaih dongh loz-hnoi. Dapv gaengh bieqc yie diuh wuonh. Ziux deix naaiv, ziux biouv. Ninh hnaengx hnaengx naaiv. Buo zungh. Buo zungh. Jaax maaih ga'naaiv namx ndau, dingh daeng dingh daeng ndau, gongx nyei nzung nyei. Jaax maaih ga'naaiv namx. Gorngv duqv waac loh. Zoux daaih meih, daaih buo hnyouv daaih nyanc daaih nor ninh mangc. Mangc nyungc haic. Orv, maaih sie hlo, maaih weiv aqv. Weiv maaih loh, i dauh weiv loh. Gorngv nyei meih nyei mbuox dangh nzuonx mingh bungx mienh hiuv. Naaiv norm gaengh laangz mienh heuc Lai Nquenc, zinh ndaangc yiem Naamh Mbeix Sorng i dorn-maac wuov. Saeng-Nquenc cing nyei Naamh Nyouz nor. Jueiv, mbuo zinh ndaangc yiem Naamh Mbeix Sorng wuov. Buatc liuz nor hiuv aqv. Ndau wuov nyei ngiv luangh mbuo, loz luangh mbuo, saan luangh mbuo yaac hiuv. Mbuo naaic, mbuo juangc laangz mienh se camv nyei, mv zeiz gorngv zoqc oc. Naaiv ninh mbuo gaeqv duqv domh nziaaux faan daaih yiem naaiv nyei mborqv liuz yiem naaiv maeqv. Ninh gengh ndaangc yaac yaauc nyei lorqc. Mbuo daaih nor lorqc, zinh ndaangc haaix dauh daaih nor, yie nzuonx daaih daaih nor. Baac ninh weih njien-youh deix jueiv maaih camv nyei, guaax fun yaac maaih. Zinh heix ganh nor caux maaiz gong bietv duqv dauh auv, maaiz dauh auv dorh taux ndiev bun mienh mi'aqv, ih ganh zungv maaih yietc dauh, zungv lorz mv duqv oc. Ok. Ok. Yie yietc zungv hmuangv doic yiem zunv nyei. Ok. Ninh guaax maaih, ninh fun maaih, ninh ziepc faix maaih. Yie bung daic mingh. Yie aengx deix naaiv jauv-kuv mv bung, jauv-taux mv bung. Mingh ziux jienv wuov biauv haaix. Ninh zanc mv bung naaiv ziux bieqc se wuov mbuo jauv-taux bieqc gaengh wuov. Jauv-taux bieqc gaengh wuov. Yaauc nyei, yaauc nyei. Yaauc nyei oc. Naaiv guaax gomv nyangh tiex ga'hlen naaiv weih daqv. Duqv ndongc naaiv yiem mbuo daaih, daaih dangh mbuo. Haaix dauh bun hnangv nyei. Mbuo duqv ndongc naaiv yiem jienv mbaeqc jienv daqv nangh nyei, maaih deix nziaaux bieqc nyei. Yie zungv liemh maiv maaih biauv. Biauv yaac mv maaih, auv yaac mv maaih, yietc nyungc mv maaih. Daaih maiv dauh oix mbuo bun lorqc. Lauh deix mangc gaax. Lorz daaih oix zuqc liemh yie liuc leiz, liemh yie goux aqv. Ziux njiec ndiev maengx nyei horngc naamh, ziux njiec ndiev biauv-ndiev maengx, bui ga'naaiv dorngx, maaih norm ziu. Mbuo yiem nyeic guoqv mienh naaic, mbuo yiem bung naaic bung nzengc, taux ndiev, yaac nyei, yaac nyei laangh nyei. Ndiev maengx wuov, ndiev maengx wuov norm ziu, norm ziu ndiangx-guaa lo haaix, jiex mv bung ziux, jiex naaiv biauv-hlen mingh. Nyei biauv yaauc nyei, laangh nyei, yaac saa nyei, mv maac leih. nyei wuov leiz-doic go deix nyei. Hnangv nor nor mbuo yaac mv nangc nitv baatv mienh nor mbuo gauh kuh yiem deix. Mv deix maaih zungh o ndau nyei. Maiv bauh oc. Maiv bauh. Maiv bauh naaic mbuo mienh waac mv maaih naaiv, zuotc jienh waac. Mbuo daaih caux jangx gorngv hnangv mbuo mv maaih mbuo nyei waac. Jiex mingh maengx maaih norm ziu. Ziu maiv mungz, maiv mungz, maiv mungz, mbuo mienh waac mv maaih, zuotc jienh waac gorngv nzengc hnangv lorqc mbuo naaic. Ziu jiex naaiv maaih norm liuh nor, ziu joux hnangv maaih. Yiem mbuo nyei nyeic guoqv naaic mv baac ih zanc naaiv zinh ndaangc loz-hnoi daaih fih hnangv lorqc, ih zanc mbuo cuotv nyeic guoqv naaic mbuo duqv njien-youh mi'aqv. Yie naaiv mbatc norm dorngx ih zanc naaiv bauv naaic ninh daaih ziux naaiv yiem mbatc norm nor daaih beiv taux loz-hnoi mbuo yiem nyeic guoqv maah. Liuz nor ih zanc naaiv maaih norm ziu biouv, norm ziu biouv ndiux jienv haav nyei ziu ndiangx. Yiem naaiv kouv ndongc haaix ih zanc bauv ninh ziux naaic duqv ging aqv. Jauv-kuv wuov maaih maiv bauh nyei. O, ih zanc naaiv bauv ninh ziux daaih hnangv loz-hnoi lorqc. Yie mbuo yiem naaiv deic-bung naaic kouv daaih hnangv loz-hnoi nor nyei. Ninh ziux nzuonx taux nyeic guoqv bun naaiv. Lauh haic mv buatc aqv. Ih hnoi cuotv buangh zuqc gorngv hnangv mbeix mbeix nor. Yietc norm mienh gorngv buangh zuqc hnangv mbeix mbeix nor wuov. Ih hnoi naaiv gengh hnangv nor. Ziex nyei ziex fuix mv buatc doic aqv. Leih deic-bung nyei lauh aqv nyei. Ndau naaiv njimv zueiz fai mv zeiz? Njimv zueiz oc, naaiv njimv zueiz. Naaiv yie zuangx buangv naaiv, biaa hleix naaiv yie zuangx buangv nzengc njimv zueiz naaiv, ih zanc naaiv weih naaiv dangh nqaang naaiv njimv zueiz ndau wuov. Laangc ga'naaiv ga'maeqc naaiv, njimv zueiz lo haaix cuotv maaih maaih mong mong ndiangx, ziux faaux biauv-maenc maengx. Yie naaic Saeng-Guenc Cing nyei dorn. Liuz nor mbuo yiem nyeic guoqv naaic yietc zungv mienh muoz gorngv dauh dauh hiuv duqv yie naaic Saeng-Guenc Cing Lai Nquenc nyei, Saeng-Guenc Cing nyei dorn lorqc, yie Lai Nquenc. Liuz nor mbuo yiem nyeic guoqv mienh muoz dauh dauh gorngv nyei mangc gaax nyei jaa-dingh nyei biauv. Kouv lorqc, yie mbuo yiem Janx-Lauv Deic-Bung naaic kouv, gengh kouv nyei. Gorngv nyei hnaangx se mbuo ganh zoux duqv ih zanc wuov njien-youh camv gauh kouv hnyangx tiex nor maiv njiec mbiungc aqv. Zinh ndaangc norm gaeqv normh nor gauh kouv. Guaih doh yietc hnoi doh jiex jiex duqv jiex yietc hnoi hnangv, zinh nyaanh jauv daaih jiex maiv yietc norm loc daaih. Mbuo zinh nyaanh jauv daaih hnoi daaih zuqc maaic gong hnangv. Hnaangx se mbuo daaih zoux duqv gaux nyanc lorqc. Hnaangx se mbuo maaih lingh maaih deix. Ziux faaux ndau domh dieh nyei dorngx wuov, nor don TV deix dorngx aqv. Guinh jienv guinh jienv faaux naaiv, waengh jienv faaux naaiv, cuotv maengx ziqc zuonx mv bung. Ziux naaiv gu'nyuoz maengx mv baac waengh jienv faaux. Hnangv maengx. Nyei dorngx yaauc, biauv deix saa saa nor kuh yiem nyei. Ziux faaux zouv nyanc dorngx wuov, cing dangx wuov bung, cing dangx wuov. Faaux deix lov hmuangx loh, zuov jienv ndau ga'nyiec. Yie ga'naaiv ziux nyei biauv, buangh zuqc ninh mi'aqv gorngv camv zuqc nyei daaih ziux nyei biauv, jienv nzengc ninh bun doic. Mbuo yiem naaiv kuinx laaz mienh hiuv duqv doic nor buatc naaiv nor, hiuv aqv. Naaiv ziux cuotv ga'nyiec maengx. Wuov ninh luangh mbuo hopv ndie nyei. Ziux njiec ninh mbuo sipv bung wuov zouv nyanc wuov nzaaux hnaangx yienv nyei dorngx, corc nyaah nyei dorngx, nzaaux hmien nyei dorngx, zaangh wuom nyei dorngx wuov. Ziux njiec naaiv, waengh njiec naaiv, buov ndiev mv bung maaih wuov hnaangx dieh, hnaangx dieh wuov mbenc hnaangx nyanc nyei dorngx. Beiv taux hnangv loz-hnoi mbuo yiem naaiv Janx-Lauv bung lorqc, yie mbuo naaiv jomc mienh benx wuov deix naaiv daaih maaih njien-youh lorqc, yie mbuo naaiv jomc daaih hnangv loz-hnoi yiem naaiv Janx-Lauv bung mbuo yiem nyeic guoqv. Naaiv guaax zuqc se ninh piqv ndiangx daaih, naaiv guaax zoux zuqc ziouv haaix, ba'baengx haaix. Ziux caamx aqv, guinh gormx aqv. Taux wuov domh gaengh ndaangc aqv. Domh gaengh ndaangc mbuo caangv wuonh cuotv wuov domh gaengh wuov. Gaax biauv-ndiev norm ziepc biouv caangv gaax naaiv meih nyei haah. O, ninh nyei norm ziu hiaangx gau, norm ziepc biouv maaih nyanc youz aqv. Daaih ninh nyanc youz aqv. O, ninh nyei norm ziu buonv hiaangx gau, ndau yaac jangv. Ninh nzuonx nyei ziux deix naaiv norm ziu biouv. Mv hnangv maengx mbaaix, hnangv maengx ndoqc hlen, ziux nzuonx wuov naaic. Mangc gaax norm ziu dorngc. Norm ziu dorngc ndiux jienv duqv maengx hnaengx hnaengx. Norm ziu biouv aac maaih, maiv zeiz sic aqv. Ziux deix ong-mbuoc zouv wuov ndiev ziux deix bun norm mangc gaax. Ninh mbuo zoux ndeic duqv nyaanh nyei, ninh mbuo zoux ndeic duqv nyaanh nyei lorqc. Waac gorngv zienx nyei se nzengc njiec naaiv. Naaiv gauh wangc nyei gaengh ndaangc. O, naaiv wangc nyei gaengh ndaangc. Gauh wangc aqv, hnangv baac geh jienv ninh zipc njiec ndiev nyei aqv, maiv mbuov nyei. Hnangv ndorm baac gauh wangc nyei gaengh ndaangc. O, naaiv wangc nyei gaengh ndaangc. Gauh wangc aqv, hnangv baac geh jienv ninh zipc njiec ndiev nyei aqv, maiv mbuov nyei. Hnangv ndorm baac yie bueix bueix yangh deix baac mingh aqv. Mi'aqv maah. Ok. Jangx nyei lorqc. Naaiv wangc nyei wuov mbuo yaac yiem naaiv. Ninh nyei sieqv naaiv, ninh maa naaiv, ninh nyei sieqv dorn yaac yiem naaiv. Maaih dauh ninh mbuo nyei muoz-doic ziepc zeqv yaac yiem naaiv. Ninh sieqv jangx ninh auv, jangx ninh auv caux ninh cuotv janx baaih ndau gorngv waac ninh ziex. Hitv deix naaiv ninh mingh lorz dorn naaiv nor gorngv. Hitv deix naaiv ninh mingh lorz sieqv nor gorngv. Dorn naaiv ninh nyouz. Ong wuonh yaac maiv yiem biauv. Ong wuonh yaac maiv yiem biauv. Ninh norm ziuh longc nyaanh gaanv janx zoux gong aqv. Naaiv gorngv nyei mienh naaic hiuv gorngv Mbuonx Dong maa nor mienh gauh hiuv. Mbuonx Dong naaic daaih hiuv. Ninh sieqv mingh wuov, Auckland nor, buatc hnoi ninh wuov, Lutv Zong zuqc daic mingh wuov. Ziux daaih faaux, ziux deix maiv fangx. Maaih dorngx zueiz fai? Waac ninh naaiv nyei jai, waac ninh hiaang jai, hiaang lauh lorqc. Ninh hnangv daaih zouv nor gorngv. Ninh yiem naaiv ndiev norm ziuh lomc, hiaang jai, caux mor ndau wuov, saam zorc ndau wuov. Ninh yiem naaiv, ninh yiem naaiv butv douz daaih yiem naaiv hiaang. Aav dangh yie daaih bun deix nyaanh ninh maaiz diuv hopv. Yie ziux daaih nyei fangx, ninh naaiv hiaang jai, gauh wangc nyei youz, naaiv wangc nyei youz wuov. Naaiv wangc benx youz nor. Ninh wangc benx youz. Ninh zomc gorx. Naaiv ndiev wuov, ninh nyei muoc ndiev, Mouv Setv wuov, Lai Wangc nyei nauz. Lai Wangc naaic zoux zuqc muoc mi'aqv orqc. Ninh heuc Lai Wangc zoux dorc. Lai Wangc zoux dorc ninh zoux nauz. Ninh yiem naaiv hnyangx jai zaangc wuom daaih naaiv, ninh nyei tongv, ninh nyei caeng mor, mor haaix, yiem naaiv norm ziuh lomc hnyangx jai. Ninh nyei saan jorc daaih nzaaux ninh yiem naaiv hnyouv wuom daaih yiem naaiv hnyangx jai hnyangx ziangx aqv. Mv lauh ninh zouv loh. Se gorngv deix nzengc njiec naaiv yiem ndiev, biauv-ndiev norm ziuh lomc naaiv. Ndiev maengx biauv-ndiev. Naaiv yiem wuov Aa Lungh Saan wuov, ninh mbuo yiem sunx nzuonx daaih. Ong Wuonh mbuo yaac yiem naaiv, naaiv wangc mbuo, yiem sunx nzuonx daaih nyei mienh yiem naaiv camv-buonc nyei lorqc. Yie ziux deix naaiv norm ziuh caux jienv hlauv yiem naaiv biauv-ndiev maengx. Ih zanc norm naaiv Ong Wuonh mbuo nyei biauv, Ong Wuonh mbuo nyei biauv oc. Yie ziux deix daaih nor, yie ziux deix daaih nor, ziux deix daaih oc, Ong Wuonh nyei biauv. Guangc gomv gorngv mbuangz, ndiev gomv yangh tiex. Norm zouv nyanc nyei dorngx. Ih zanc naaiv mienh zoux biauv zoux daaih zouv nyanc gaax maaih norm biauv. Zouv nyanc yietc norm, horngc naamh yietc norm, bueix nyei ganh ca'lengc maaih yietc norm. Naaiv Ong Wuonh mbuo nyei, yiem mv deix dorngx oc. Naaiv ninh mbuo nitv jienv naaiv wangc mbuo nyei mv go. Biauv hnangv nor. Ninh dorn, Ong Wuonh nyei dorn heuc Ong Mbuangz Dong nor wuov, naaiv ninh maa mbuo nyei biauv. Oc, duqv. Longc Saan nyei ndoqv hlen, Longc Saan ndoqv, naaiv ndoqv gu'nyuoz, maaih wuom hlo. Naaiv ndoqv gu'nyuoz la'bieiv cou nyei. Gu'nguaaic zungv naaiv ninh gorngv maiv morng nor, nqoi biangh daaih. Nyanc gaam nyei nor, hieh maiv morng. Hieh maiv morng. Yiem naaiv ndoqv hlen, ndiangx yiem gu'nguaaic. Hieh maiv morng. Biouv ziangh daaih ndortv njiec ndoqv yangh nzengc. Fu'jueiv naaiv qaqv daaih nzaaux nyanc lorqc hnangv nor. Gaam gau kuv gau nor oc. Njormh ngaanh hnangv. Maaih orv. Ndoqv hlen. Mv maaih buo maaih i diuh daaux. Gaux wuov. Naaiv ninh ziangh taux biouv mi'aqv, ninh maiv haih ziangh aqv, daic aqv, naaiv ninh nqaai aqv. Daauh ndiangx. Maaih i diuh daauh. Naaiv ninh lueic aqv lorqc. Ninh ziangh liuz biouv ninh lueic aqv. Ziangh deix naaiv normh ziu. Naaiv normh ziu, maaih normh ziu dorngc, maaih ndiangx-guaa nyei. Ziux deix jiex maengx. Ziux faaux maengx nor maaih, wuov jiex wuov naaic dongh baengh ndiangx fai. Norm yaangh deix yaangh pla. Ziux deix naaiv ndoqc hlen. Naaiv jiex jienv ndaangc maah. Ziux deix naaiv ndoqc hlen, se maaih deix hlauv nor faix nyei, faaux cunx. Morng morng ndiangx, zuqc aax morng ndiangx, mv zungh morng ndiangx. Ziux deix naaiv laangz norm ziux biouv deix maaih zungh ziux biouv, biouv torqv. Zungh, ziux dangh mv zungh zong. Zong, caux, deix maaih morng morng ndiangx, deix maaih hlauv, maaih hlauv. Gan naaiv mbuo heuc jienv, heuc gan naaiv heuc jienv yie mbuo ndau maaz aapv daaih ndau hiaangv daaih ndau nyanc. Dorn jienv ninh mbuo faaux dieh heuc jienv. Haaix ndau maaih aqv. Diuh ndiangx ndiangx-normh siqv nyei. Diuh ndiangx ndiangx-normh siqv nyei, nzueic nyei oc. Ziux deix naaiv ndiangx-normh. Ndiangx-normh. Ziux deix guaax guaax ndiangx-dueiv. Mangc baauh, mangc baauh maaih biouv nyei. Mangc baauh guaax maaih biouv nyei. Yie gorngv mbuox mbuo, aa daaih mbuo yiem fuqv longx nyei, aa daaih mbuo yiem fuqv longx nyei nor, daaih yie aengx nzuonx daaih mangc yie mbuo, yie daaih njaaux. dongh buatc wuov, ganh nyei muoz-doic wuov, meih nyei dorn-fei wuov zungv, meih nyei janx naaiv jaax dangh, muoz-doic camv gorx, yie daaih mbuo duqv biauv yiem daaih, yie mbuo daaih zorqv biauv daaih, yie mbuo duqv biauv yiem, yie mbuo aa laa bun mienh ndaa zuqc gunv norm biauv, gunv yuoqc ga'ie norm dorngx nor liuz, deix ga'ie norm dorngx, ga'ie norm dorngx liuz, nqa'haav wuov lai mbuo yiem bun go nyei nor, dorh gouv wuov bun nyaanh zoux bun wuov youz wuov, wuov youz wuov maiv nyaanh nongc kouv haic liuz, mbuo bun deix nyaanh wuov youz wuov, wuov youz mbuo jangx zuqc meih lorqc, mv baac hnangv mbuo mienh nor yie aengx jiu meih gorngv mbuox ga'naaiv bun mbuo, aa laa mbuo laa weiv wuov longx bun ninh, bun jienv wuov ndorpc, dongh zuqc ga'naaiv bun ninh longx, bun ninh baengh orn, bun ninh longx henv loh. Baengh orn bun mbuo, ih hnoi gorngv waac ga'naaiv liuz gorngv buoz daaih lai wuov duqv homc bun lo haaix, njaaux bun lo haaix, bun ninh longx henv aqv, duqv baengh orn bun meih longx henv loh, gorngv buoz daaih naaiv. Hengx hengx jai baac daaih ngaengc deix. Baac ninh naaiv ndiev jai wuov, ninh hiaang jai, hiaang lauh lorqc. Daaih ninh hnangv daaih zouv nor gorngv. Ninh yiem naaiv ndiev norm ziuh lomc, hiaang jai, caic mor ndau wuov, saam jorc ndau wuov. Ninh yiem naaiv, ninh yiem naaiv butv douz daaih yiem naaiv hiaang. Dangh yie daaih bun deix nyaanh ninh maaiz diuv hopv. Yie ziux dangh ninh fangx. Ninh yiem naaiv hiaang jai, gauv wangc nyei youz, naaic wangc nyei youz wuov. Naaic wangc benx youz nor. Luc wangc benx youz. Ninh domh gorx. Naaiv ndiev wuov, ninh nyei muoc ndiev, Mor Setc wuov, Lai Wangc nyei nauz. Lai Wangc naaic zoux zuqc muoc mi'aqv orqc. Ninh heuc Lai Wangc zoux dorc. Lai Wangc zoux dorc, ninh zoux nauz. Ninh yiem naaiv hliangv jai, zaangc wuom daaih naaiv, ninh nyei tongv, ninh nyei caeng mor, lo haaix, yiem naaiv norm ziuh lomc, hliangv jai. Ninh nyei saam jorc daaih nzaaux ninh yiem naaiv, hnyouv wuom daaih yiem naaiv hliangv jai hliangv ziangx, lauh ninh zouv loh. Se gorngv deix nzengc njiec naaiv yiem ndiev, biauv-ndiev norm ziuh lomc naaiv. Ndiev maengx biauv-ndiev. Naaiv yiem wuov Lungh Saan wuov, ninh mbuo yiem sunx daaih. Ong Wuonh mbuo yaac yiem naaiv, Naaiv Wangc mbuo, da'faanh yiem sunx daaih nyei mienh yiem naaiv camv-buonc nyei lorqc. Yie ziux deix naaiv norm ziuh caux jienv hlauv yiem naaiv biauv-ndiev maengx. Ih zanc norm naaiv Ong Wuonh mbuo nyei biauv, Ong Wuonh mbuo nyei biauv oc. Yie ziux deix daaih nor, ziux deix daaih Ong Wuonh nyei biauv. Guangc gomv gorngv mbuangz, ndiev gomv yangh tiex. Norm zouv nyanc nyei dorngx. Ih zanc naaiv mienh zoux biauv zoux daaih zouv nyanc gaax maaih norm biauv. Zouv nyanc yietc norm, horngc naamh yietc norm, bueix nyei ganh ca'lengc maaih yietc norm. Naaiv Ong Wuonh mbuo nyei, yiem mv deix dorngx oc. Naaiv ninh mbuo nitv jienv Naaiv Wangc mbuo nyei mv go. Biauv hnangv nor. Ninh dorn, Ong Wuonh nyei dorn heuc Ong Mbaanh Dong nor wuov. Naaiv ninh maa mbuo nyei biauv. Oc, duqv. Ninh hnaengx hnaengx naaiv, buo zungh, buo zungh. Jaax maaih ga'naaiv namx ndau dingv daeng dingv daeng ndau gongx jienv nzung nyei. Janx maaic, janx maaic ga'naaiv nor. Zanc gorngv duqv waac loh. Ndiev biauv ndiev norm zorng nor, baav hau nor. Ndiev maaih gemh nyei naaiv. Biauv ndiev maengx mbenc lamz camv nyei. Biauv hlen biauv ndiev, ziux jienv naaiv. Zorqv nyaanh baeqv. Waac bun nyaanh ninh nanv jienv wuov. 2000 oc, i kuaaiv oc. Naaiv, gorngv wuov, cengx fin mbuo naaic fin mbuo caux jienv ninh nyei maa mbuo, yie ih zanc yie taux naaiv hoc maiv keix daaih, wuov yie heuc ninh daaih buangh yie nziaauc. Wuov nyaanh yie, ninh gorngv taux mbuo gorngv heuc yie maaih cuotv duqv daaih bun yietc 2000 ninh nor, ih zanc yie se bun 2000 nyaanh ninh aqv, ninh nanv jienv nyei, ninh nyei guaax maiv nangc longx, oix zuqc mingh, oix zuqc mingh morz nor, yie se daaih gorngv taux ninh se bun 2000 nyaanh ninh mi'aqv, yie ziux jienv fim nyei mbuo yaac zorqv duqv buatc nyei. Aqv liuz aqv, yie wuov nyei ninh daaih nziaauc yie i nzunc mi'aqv. Liuz ninh ih ndorm an taux naaiv daaih, hnoi yie, ninh teix dorh fim mingh copy, yie se laengz zingh ninh camv. Zorqv deix ninh fangx jienv naaiv nzunc bun mbuo mangc. Nyaanh ninh nanv jienv nyei, nyei se daaih nor gorngv nzengc jiex mbuo naaiv. Maaih dieh yiem naaiv, la'heic laangz. Maaih hnaangx dieh. I norm, i norm nor longc 1000 aqv, i norm nor longc 1000 ndorn naaiv. 1000 mbatv naaiv, Janx-Taiv nyaanh naaiv. ไป 10 บาทเหรอ ไป 10 บาทเหรอ ข้อยไม่มีเงินนะ Ziux dangh diuh daaux. Naaiv yiem hoic maiv keix, yiem Longc Saan ga'hlen, ndoqv yiem Longc Saan. Dieh yiem naaiv la'heic laangz, maaih hnaangx dieh. I norm nor longc 1000 naaiv, i norm nor longc 1000 ndorn naaiv. 1000 mbatv naaiv, Janx-Taiv nyaanh naaiv. ไป 10 บาทเหรอ ไป 10 บาทเหรอ ข้อยไม่มีเงินนะ Zorqv nyaanh baeqv. Waac bun nyaanh ninh nanv jienv wuov. 2000 oc, i kuaaiv oc. Naaiv, aengx gorngv wuov, cengx fin mbuo, naaic fin mbuo caux jienv ninh nyei maa mbuo, yie ih zanc yie taux naaiv hoc maiv keix daaih, wuov yie heuc ninh daaih buangh yie nziaauc. Wuov nyaanh ninh gorngv taux, mbuo gorngv heuc yie maaih cuotv duqv daaih bun yietc 2000 ninh nor, ih zanc yie se bun 2000 nyaanh ninh aqv, ninh nanv jienv nyei, ninh nyei guaax maiv nangc longx, oix zuqc mingh morz nor, yie se daaih gorngv taux ninh se bun 2000 nyaanh ninh mi'aqv, yie ziux jienv fim nyei, mbuo yaac zorqv duqv buatc nyei. Liuz aqv, yie wuov nyei ninh daaih nziaauc yie i nzunc mi'aqv. Liuz ninh ih ndorm an taux naaiv daaih, hnoi yie, ninh tengx dorh fim mingh copy, yie se laengz zingh ninh camv. Zorqv daaih ninh fangx jienv naaiv nzunc bun mbuo mangc. Nyaanh ninh nanv jienv nyei, nyei se daaih nor gorngv nzengc jiex mbu'naaiv. Maaih dieh yiem naaiv la'heic laangz, maaih hnaangx dieh. I norm nor longc 1000 naaiv, i norm nor longc 1000 ndorn naaiv. 1000 mbatv naaiv, Janx-Taiv nyaanh naaiv. ไป 10 บาทเหรอ ไป 10 บาทเหรอ ข้อยไม่มีเงินนะ Ziux dangh diuh daaux. Naaiv yiem hoic maiv keix, yiem Longc Saan ga'hlen, ndoqv yiem Longc Saan. Ih zanc mbuo daaih taux Longc Saan nor, daaih jiex ndau laangh hlen, ziux deix daaux. Mv faatv naaiv. Zorh linh nyei youz nyei biauv-hlen nor. Saan Linh nyei biauv-hlen. Saan Linh caux yiem nyei. Zorh Linh nyei youz aqv. Ziux deix naaiv Longc Saan nyei ndoqv hlen, Longc Saan ndoqv, naaiv ndoqv gu'nyuoz, maaih wuom hlo. Naaiv ndoqv gu'nyuoz la'bieiv cou nyei.